West Karbi Anglong Digital News Forum ladak District Committee asai hem along nelitum digital laso asong along ko-an one logo do-an atum sitame dak chetusi jasemet kedamtang 2025 aningkan lake Karbi Anglong aphan ke isi pini abang ke arni ke-ik arni si manlo. Laso kachekimo asa ajaimek ladak Hamren rongsopi along sitame kulat along tin lapen sothasi along along amethang methang ahem sitame candle mate milur kaiponlo. Sothasi nelitum asai hem along mat sitame WKADNF asai hem along nelitum me kaiponlo, laso milur me kekai pen chekimuponlo. Lapen Central Committee ahukum laso alongsi la kadokave milur nelitum kaidunlo. Lasi laso halaso arni lake bloodshed mate vi palangbung set ansi bus along pangthek thekthe okchum pran asong atum pen tengkhengdunsi innocent mate thang apap adai avepin atumsi hadak thinanglo. Lason akhotona kavedetji aphan, longri longpat kangsamjin pen kedolongji aphan ahirjume kachohangdun lapen alangtum aphan kachekimo pensi pini laso milur kekai asai sitame nelitum dengponlo. Lapen justice mate ahokpet akangsai abang pini arni anta kelongle dolang. Lasi halaso ahokpet akangsai kelongji aphan sitame ansose council kachari atum pen sitame ba Government of Assam alangtum pen sitame langponpo. Lapen sothaksi non kevangjilang akai abang ke ilitum akamatha ta chelar nangpo. Kamatha chelar nangpo abang ke non la kachethu kachethat, khei dhorom pen lahai kachelang un-e, kachijim, kachiputot kachipusit abang pavedetsi ilitum monit a-ok avi isivet laso kamatha pensi ilitum chinghon seroi nangpo. Kechokche do pulotangte kachepekeng nangji lake law and order ke ilitum arideng along lake onangji kali, kangsai atum do, halatum pensi ingsaipo. Lasi ilitum akechokche do pusitame ilitum amethang arideng along law and order laso ot-edet ra ahokpet akangsai kelongji lake law and order ke-ot atum do, alangtum pensi lahai kainodak atum aphan sa ingsaipo. Lasi non kedamtang abang ke thidun pusitame alanglitum lake innocent, thang apap adai thang avepin pensi kethidun. Lasi la kethidun lot abangphu abangphi ahem ahemtun atum aphan lake akerap pivek nangji lapen kipi dolo tahai, lapen dolo lapen kipi long kene kapele un-e kapachetang thekthe adim abangphu abangphi do-an aphan sitame kipi kapachetangji aphan abang ke pini nelitum asai hem pen sitame choningriponlo. Lasi neli lamthe pejut kon koklo, lasi Hamren angkang sitame neli choro parpiklo, hamphang asong do-an lapen amethang amethang akulat kachongpu atum an sitame milur kaidunsi kachekimodun laso angthek ketheklong apot neli ning chingduklo, lata isi kachingri Karbi atum akhei along kachingri dotanglo pu abang ke neli ning arong pensi pini lahai Hamren angkang ketheklong ba social media along ahavar tin, town tin along sitame laso milur kekai ketheklong apot neli ning samlo. Laso milur kekai ilitum atangka kachepi-ik, apor kachepidun lake ilitum kachekimodun, la kesung ahokpet kephodet atum aphan kachekimodun angtheklo pusi neli lamthe sitame pejut pon koklo. Kardom. Nelitum dak West Karbi Anglong Digital News Forum office along, lasi nelitum pi apotsi pini nelitum candle light kekaidun nangkok alam abang ke isi ning dukdam meme. Ilitum kedamtang ilitum 2025, 2005 aningkan Karbi lapen Dimasa halaso ilitum akhei halaso ahut council agari along pen kachethapdun pen ilitum Jirikindeng kedam ahut laso apor along amatsi ilitum halaso ahut ke ilitum pirthe along isi okchum pran asong kedo ahut ilitum kephere dam meme adin ahut si halaso ahut laso ghotona pholo. Lasi ilitum akhei Laso dak akesung chetong nangkok alam abangke lalo. Lasi ilitum penang an a-Karbi atum laso council gari along kethidun lapen ame kekai pen danglok, lasi pini arni la 17 October arni abangke ilitum pini arni alanglitum aphan kachikimo lapen alanglitum aphan kachikimodun arni lo. Lasi nelitum dak West Karbi Anglong District atum pen tame nelitum pini methang asai hem along pen alanglitum aphan isi Arnam arni along ansose alanglitum rengdok rengni kedodunji aphansi neli ahin pen sitame, nelitum ahin pen sitame alanglitum aphan pini ladak ning chingduk pen alanglitum aphan candle pen alanglitum aphan ahirjume hangpidunlo ansose. Lasi ahokpet abangke lalo, lasi one melo nang.